Kardom Karbi Anglong, pini nangtum aphan isi pachini ponji alam abang lapen lo, neli hem condition kosonsi kasuli ma, lapen nangtum kosonsi neli labangso video bonai nangkok ma, lapen kadokave sitame nangtum aphan details paklang ponji, lasi bangso video nangtum kelang cheng pulo tangte, nangtum subscribe back tha, lapen share tha, nangtum aphan chiningrilo. Neli video nangtum langpo, anpar nangtum lang chot titi, subscribe tha, titi subscribe back tha, nangtum aphan chiningrilo. Isi nangtum aphan sodak nang pachinipo abang lapen lo. Pini vlog abang hedi, ladak mas nelitum neli pajut kokji lapen neli hem condition si nangtum aphan paklangpo. Aphrangsi nangtum aphan paklang ponji abang lapu lo, neli po akai kosonsi pirthe along kasuli ma kedo cheng ke ladak kenangdo ahut, lasi laso alam aputhak nangtum aphan paklang ponji. Lahenlo kardom, lahenlo neli po lo, labang neli po lo. Amen abang nangtum Joysing Rongpi pu henlo. Nangtum theklonglo jo, lahenlo. Nangtum lahei pakan. Lasi la chot kalilo ason ason sitame kesoi kerat asai si alangli keklem. Non thomrom hito sitame nangtum aphan pachinilo, kesoi kerat akam keklem pen isi anong thedung kechevan lapen ke Karbi Youth Festival along sitame alangli kepatedun piklo, lapen ke lasonsi Karbi Lammet Amei along tame alangli aphan nanghet piklo. Lasi kadokave aphan tame pini details neli kai alam lapen neli hem alam, lasi akesar ahut alam nangtum aphan pachini. Second nangtum aphan pachini thun pini abang lalo jo, non ingthang elo hormu hedi, lata alangli prize kelongdun pulo jo. Lasi tame alangli prize kelongdun pulo, prize kelong along labang ke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi alanglitum, Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum si prize kepilo labang ta. Anke second labang ke Karbi Lammet Amei pu, Amei pu hedi, labangso katalon halaso arni si labangso ainam abang kepilo jo, alangli ladak tokdak jo, Joysing Rongpi, lasi kadokave aphan tame neli ison son neli nangtum aphan pini pachini nang son lo. Halaso akai dotik ahut abang ke la, neli hem akesar akai dotik ahut abang ke kopilo keklem, kesoi kerat akam si keklem, lasi kadokave Karbi Anglong kangkethe bi abang ke alangliphan maju kachini abang avelo, lapen completely alangliphan kechoro kangtung neli abang choro pik an, neli hem akesar pu tame, lasi alangliphan kechoro kenangsot ke lapulo, kedo kethak nahok le dam pusitame alangliphan amen anta kateng le abang kom pik lang, lapen isi neli second jongjong kemathadun pen neli kebor-idun thu labangso asymbol nangtum aphan paklangpo, labang ke lahenlo jo. Neli jongjong ketu la neli jo, labang ke horbong lo, labang ke bongkrok lo, neli jongjong nije kabonda lo, labang ke kabonai lo. Lasi Karbi Anglong kadokave aphan pini ke neli GPS manje paklang lapji lapen kecheng manje bangso video nangtum nanglang dun alam abang nangtum aphan paklang lo ke jo, la neli nije si kabonda lo, labang sitame pikok nang. Anke second jitu neli po jongjong kesoi, labangso ahormu abang ke lahenlo jo, nangtum lahei non lahenlo, Vojaru lo, labang ke Vojaru. Karbi Anglong, Karbi akhei atum ke Vojaru pulo tangte aning dokpiklo, lapen ke lahenlo Vojaru lo, labang ke anke second paklang titi labang Vojaru theklonglo mati di jo, labang ke jo, nangtum kesoi jo, labang tha jo. Tangte anke si chevoi jui jo. Bang order kipi tekang, labangso a-Vojaru lo lata. Second, labang a-set, film industry atum si paklem toi tang. Anke second labang ke jo, labang aro lo, jitu latum tlok roi roi de yan mati di. La avoso abang ke non abang ke arik detlo. Lasi kadokave aphan sitame nangtum aphan pachinilo, lasi kadokave sitame. So kardom Karbi Anglong, kadokave aphan sitame, anke second paklang montu lahai lo jo, jitu ropli do la arongpi, arongpi along ropli do mati di, la ropli apot abang lalo. Avoso abang ke pangboi-etlo lapen tangte lang lapen cheng tame echor do lapen ke logot cheng echor lo, anke jamli thon is ihong lo, anpar abang ke labang ke avo lo, ekta avo abang lo ke, jitu anke ekta avo lo labang ke second ekta avo dolang, halaso avo sitame nangtum aphan paklang iki, lasi nangtum labangso a-video hedi, nangtum kecheng beng jot neli video nangpajutdun ik thoi na, nangtum aphan vanpilo pini vlog abang arve dajang dur masi nangtum aphan hem abang si nangpaklang rong lasi ke, kadokave neli kethek an ason angin nangtum aphan chethan ponji, lapen neli abang ke asopo kebisi lo, nelitum korte abang, ingjir abang thon lasi kadokave aphan tame nangtum aphan pachinilo, neli abang kebisi lo lasi, neli tame un-an kebor-i ponji bangso keklem along lapen ko-an ma kesar keklem tekang lapuson neli tame munthi lo. Lasi finally nangtum aphan paklang pon thuji lake second nangtum nanglang dun lo tangte. Koson kopi ahormu ma nangtum aphan details nangpaklang pon thupo. Lasi kecheng beng jot bangso video nangtum lang mesen tangte share noi, like, comment nangtum tengneri. Chunilo lasi labang ke arupi lo jo, mo pen nanglitum aphan neli nangpaklang bom labang arupi lo jo, arupi lo labang ke film industry atum mane vlog jok tame, logai chok tame ladak abang ke abeng kethonji pu abang lo ho. Abeng ta varphit lo non abang ke, athe bonai abang avedet ma jo, lason no jo kebonai abang ke jo. Nangtum kadokave tame patangte anke si chevoi jui masi laso ahormu abang dui koklo. Bang film industry aso si mane nangsoi pitha pu labangso order apot labang ladak dopo. Second abang, labang ke ladak chethonpo jo, dak chethonpo lapu ho jo. Kadokave aphan chunilo lapu jo, lason chethonpo ladak, arlo chethonpo ladak ho. Sitame non details abang ladak angkok te et ida lang mati di, lasi kadokave sitame lapen aro abang ke nangtum aphan paklang ikpo, aro nalo thonji, dak si lapu chethon ikpo, lapu chethon ikpo, lapu chethon ikpo, lasi sitame nangtum aphan pini abang details nangchepaklang ponlo, lasi dui vik lang nangkethanji abang ke sitame lake Joysing Rongpi pu amen tok anglo, la Joysing Rongpi pulo, labang ke photo lo don marli atum kadokave ta lang iknon. Lapen anke second labang ke jo, paldin ik labang ahormu sitame jo, labang ke jo. Karbi la nangtum theklonglo ke la akhor pilo tok, lasi anke second labang ke ik lapen ke po lapen ke pai latum si dolo, halaso ahut jitu nelitum bikrai anke kachi-uthai aphoto abang lo, labang abang ke non abang ke lake lata penang an ahut klembom ahut, jitu kachiuthai a-photo abang lo lata. Lapen second labang ke neli jongjung jitu kacharli pen kabonai dun ahormu abang lo. Kadokave aphan tame pini abang ke neli klardak pen nangtum aphan paklang-iklo. Lapen adunthu labang ke amu pen pubom neli aro lo, labang ke avopi lo. Lason thaksi angton documents ahormu do-ikvek lang. La-an si documents thedung thedung do-ikvek lang sitame neli la-an abang nangpaklang un-edetpo athema apor alam do, lapen ke mo next arni angko nangtum aphan neli nangpaklang thuji, pini a-vlog abang arve jang dun amatsi nangtum aphan hem abang si nangpaklang-ik rong. Lasi nangtum ning oi ri neli mesen mesen a-vlog nangtum aphan vanpi thekverji aphan nangtum along pen neli hirjume chohanglo, lasi kardom. Lasi kadokave aphan tame pini abang ke neli hem asar etar chepaklangpo. Lapen neli hem abang ke ahokpet, nelitum abang ke Karbi pinak pusi nelitum abang ke hem abang ke. Finally, kadokave tame nangli la document theklong nangli theklonglo mati, lasi